lewat air. Tapi ternyata ada angin tuh terlalu kuat gitu, kencang, gemuruh gitu kan. Jadi kami udah sempat panik juga kan, cari tempat yang agak selamat. Tapi akhirnya semua tuh genteng terangkat semua, bagian belakang tengah, kemudian plafon juga rubuh gitu kan, bagian tengah tuh rubuh, tidak bisa diselamatkan ya. Mungkin itu. Tapi ya kalau bisa kita pindah Jambi ya, mungkin ya kalau bisa ya. Beri bantuan bukan untuk kita pribadi ya, sama-sama lah gitu. Tapi yang kena musibah itu ya dibantulah. Itu pada dari mana? Nggak ada lagi. Ada lagi. Nih. Apa lagi yuk selain ini? Hah?